Helo, ni a dwi. Dwi'n dod o Gymru, yn wreiddiol dwi'n dod o Aberteifi. Helo, Gwion dwi'n dod o Bethesda yn wreiddiol, a dyma Celyn mai. Da ni'n byw yn yr Ariannin ers 5 mlynedd. Penderfynon ni aros yma yn Rhyfelyn achos bod ni'n hapus iawn yma. Mae pawb yn gyfeillgar iawn yma, pawb yn garedig iawn, a mae llawer o ffrindiau arbennig gyda ni yma. Un o'r pethau gorau yn yr Ariannin ydy mae pawb yn garedig iawn yma. Mae'r bwyd yn dda iawn yma hefyd. Dwi'n hoffi bwyta cigeidion a cigoen yr Ariannin yn fawr iawn. Rhai o'r pethau da ni'n golli o Gymru ydy teulu a ffrindiau yn amlwg. Mynd i'r traeth, da ni'n bell iawn o'r traeth fan hyn yn yr Andes. Ac un beth dwi'n colli yw bwyta swper am 5 neu 6 o'r gloch yn y prynhawn. Dyn ni eisiau danfon cyfarchion Nadolig at bawb dyn ni'n nabod nôl yng Nghymru, teulu, ffrindiau, dyn ni'n colli chi gyd. Dyn ni eisiau dweud Nadolig llawen. Nadolig llawen!